Yo siempre digo, pongan el fanatismo a un lado. Esto no tiene que ver con política, ni azul, ni rojo. Esto tiene que ver con uno ser un ser humano. Esto tiene que ver con uno ser pensante. Independientemente, demócrata, republicano, esto está mal. Lo está haciendo mal. Usted puede pelear conmigo todo lo que usted quiera, pero yo siempre le digo, usted no puede pelear con su bolsillo. Usted puede decir que lo mío es fake news, que es mentira, que yo soy un demócrata, que yo soy un vendido, que a mí me pagan. Ok. Usted no puede pelear con su cuenta de banco. Su cuenta de banco no es falsa. Su cuenta de banco no miente. Póngase a discutir con su cuenta de banco, dale. Dígale a su cuenta de banco que lo que usted pagó de luz es fake. Dígale a su cuenta de banco que lo que usted pagó por gasolina es fake. A ver lo que le va a contestar su banco. Good morning, everybody. Aquí estamos. Buenos días, Corillo. Filadelfia, Camden, Cherry Hill, Pensacola, Delaware, Palmyra. Nuestra gente del Valle Lehigh, Allentown, Bethlehem, Easton, Whitehall, Trentontown. Vamos a empezar el circo de la mañana. Let's go. My name is Victor Martinez. I've been doing radio and television for the last 32 years. We are a fun entertainment morning show, no different than any morning show. Y tenemos un equipo, un crew aquí con nosotros de cámara y eso. Por eso vine bañadito, me fumé y todo, ¿sabes? But a few years ago, I decided that I wanted to dig a little deeper, talk to the people about the serious things that are happening in the community. Ahora yo les quiero hablar a ustedes de la economía. El desempleo está aumentando, la inflación está aumentando. But then we discover that 1 hour, that 6:50 to 7:50 in the morning, end up getting more ratings than the entire morning show. And so we figure, wait, we got something here. Nos siguen diciendo que no hay dinero. No hay dinero para los niños. No hay dinero para los ancianos. No hay dinero para los veteranos. No hay dinero para las escuelas. ¿Qué es lo que yo le digo a ustedes? Dinero hay. Lo que no hay son prioridades. Senate Republicans are requesting $1 billion to fund security improvements for President Trump's White House ballroom. No hay dinero, pero nos vamos a gastar $1 billón remodelándole un avioncito nuevo que le regaló Qatar a Donald Trump. No hay dinero, pero nos vamos a gastar 100 millones para que Trump juegue golf todos los fines de semana en Mar-a-Lago. Yo hablo aquí de millones y billones como si estuviera hablando de ir a Costco a hacer compras. Un billoncito por aquí, un billoncito por allá. Pero ¿saben dónde no están llegando los billones ni los millones? Al pueblo, a ustedes. Allentown is a very vibrant city. Definitely you will feel the Latino community here. You will see it in the food, you will see it in the paintings and the murals, and we are here to stay. We're actually the largest growing population in the area, and we're also the largest population of small business owners here in the city of Allentown. The economy is a huge issue. We are all being impacted by this. We see it with the cost of living, rent, at the gas pump, at the grocery stores, even on the day-to-day bills and utilities of our homes. Now families are needing to choose between paying their electric bill and getting their prescription, paying their electric bill and being able to keep a roof over their heads or vice versa. How do you do that? And how do you choose? Tenemos una llamada. Hello, buenos días. Para mí, la economía está por el piso. Estoy atrás con la luz y mi renta. No sé qué hacer. A veces hay días que uno se acuesta sin comer lo suficiente. Uno tiene que comer. Wow. Me estoy volviendo loco. I don't take calls every day, but then every now and then, I then open the lines and have them release their anxieties. Sí, buenos días. Mi nombre es Alex. Yo trabajo en Ideal Supermarket aquí en Filadelfia y todo ha subido un 70 a un 80% en el supermarket. Hi, BJ. Yo vivo en Reading, Muhlenberg Township, soy dueña de casa
Yo pagaba 750 de mortgage, ahora yo pago 1100 y van a seguir subiendo los taxes. Yo soy la única que estoy trabajando en mi casa. Siento que voy a perder mi casa, mi carro. Es tremendo. A veces no tengo ni para llevarle lunch a las nenas para la escuela. So when I do open the lines, it's with the purpose of allowing the rest of the audience to understand you're not alone. Understand that it's not you, that you're not lost in the woods, that there's a lot of people in the woods with you. Nosotros estamos abatidos como está la inflación. Mi carro yo lo llenaba con $32 y la semana pasada le eché $55. Es una cosa increíble. Mi nombre es Lidia Ortiz y vivo en la ciudad de Whitehall, cerca de Allentown. Soy la jefa de la casa, vivo con mis 2 hijos, trabajo en un warehouse de 2:30 de la tarde a 11 de la noche. Un poco cansón, pero hay que hacer la lucha, ya que la economía está por el suelo y yo tengo que buscar la manera de buscarle sustento a mis hijos. The latest inflation report confirms what many Americans have surely been feeling, that prices are rising fast. En estos últimos 2 años aproximadamente, la economía me ha golpeado muy fuerte. Para mí ha sido una frustración al las cosas estar tan caras. Y yo le puse al supermercado la casa del terror. Hoy las cosas pueden estar a un precio, pero mañana tú te levantas y puede estar a otro precio. The Consumer Price Index climbed 4.2% in May compared to the previous year. That's the highest inflation rate in more than 3 years. He tenido que hacerme algún estudio y no he ido porque digo, me va a llegar un bill carísimo. Digo, si pago eso, no puedo comprar comida o no puedo pagar un bill de la casa. You know, we've already solved inflation. We've solved prices. Oil is way down. Energy is way down. I will say that I'm not doing this now because Trump is in office. I started doing this when Biden was in office. But Trump's policies are affecting directly our community. You know, it's not just me mouthing him. Here, it's what he's saying, what his administration is doing. I often tell my audience, don't listen to what he says. Look at what he does. Starting tomorrow, the United States will implement reciprocal tariffs on other nations. The United States military began major combat operations in Iran. Gas prices here in the U.S. hit a new high since this war began. The national average for a gallon of regular is back up to $4. El presidente Donald Trump nos ha fallado y nos sigue fallando en sus promesas. Se ha enfocado más en lo que es la deportación y la guerra, en vez de enfocarse en lo que es la economía del país, donde él debería enfocarse, de verdad no está enfocado. With this new Trump economy, with Trump raising tariffs, with Trump involving us in this war in Iran, gas prices go up. Well, there is a domino effect. The grocery prices are up, the electricity's up, and I get it every day from the audience. Wait, he told us that he was going to fix this, and he's making it worse. Es bien difícil. Y mira, mi esposa trabaja y es bien difícil con las cuentas. O sea que hay 2 salarios en la casa, y todavía no les da. No, y las cuentas suben y suben. Mira, esta semana recibimos una carta de que el mortgage no subió de la casa. Todo subió. Pero el sueldo no, ¿verdad? El sueldo no subió. No, el sueldo no subió. In the United States, we are continuing to see the play out of the plan that they already put out. They told us exactly what the plan was, and the individuals that have been elected into office are carrying it out. President's controversial Big Beautiful Bill passing in the House with a vote of 218 to 214. The One Big Beautiful Bill. The Big Beautiful Bill is not helping our families. And when I say our families, I don't mean Latino families. I mean every single family in the United States. SNAP and Medicaid benefits are facing the biggest federal funding cuts in history. So this is a highly regressive bill that essentially favors the wealthy, doesn't do much for the middle class, and hurts the poor. So for you, if you are not someone that's making $1 million or more, you are being impacted every single day. That is a reality that has nothing to do with politics. It has nothing to do with political parties. It has to do with getting up in the morning and realizing this ain't working.
At least not for us down here. La economía está en el suelo. La economía está malísima. Está mala. Mal. Fatal. Está cabrón. La economía está. La gasolina está bien cara. Supuestamente que iba a hacer un cambio en vez de bajar lo que han hecho subir. La cosa no está tan buena que diga. The economy is trash. Everything's too much. They don't pay us enough. Rent's too high. Gas too high. Food too high. Voy a comprar y todo está caro. Ahora mismo yo llevo un paquete de huevo. Ese paquete de huevo de no sé cuánto usted cree que salió. Ay, Dios mío. Tengo mucho dinero y no puedo comprar. ¿Tú sabes qué es eso? Así estamos viviendo los pobres de este estado. No, estamos batallando esto solo. As much as they feel abandoned by the current administration, we need to understand the power of our vote, really about who do we want in those offices, who do we want to truly represent us, and who's going to actually do the work. I have strong feelings about our community not getting involved, not participating. So that frustration is what motivated me initially to start doing this. Let me see if I can wake them up. Let me see if I can get them to understand the power that they have. Almost half of Latino voters across the country supported President Trump in 2024. Now, nearly half of those voters say that was a mistake. The poll of more than 1,000 Latino adults finds that 2/3 now disapprove of the president and believe the country is headed in the wrong direction. Se supone que en un país tú cuentes con un apoyo, que se supone que tu presidente toma las decisiones que se supone que sean para cambios mejores, no para empeorar. Con sus decisiones, con sus malas decisiones, nos hemos visto muy afectados. ¿Qué dijo Donald Trump hace unos días, la semana pasada? No podemos pagar daycares, no. It's not possible for us to take care of daycare, Medicaid, Medicare, all these individual things. No hay dinero para Medicaid. They should pay. They have to raise their taxes. Que se encarguen los estados y que los estados le suban los taxes al pueblo. Eso no lo dije yo. We have to take care of one thing, military protection. Para gastarlos en guerra. I understand in the world that we live in that something that I might say against this administration can backfire. But I want to do more than just talk about Bad Bunny on the radio. I want to do more than just play Bad Bunny on the radio. I want something meaningful. I want to contribute to the community, the growth of the community, the impact that we have in our community, and we'll keep going at it. Típico Donald Trump. Quien va a terminar fastidiado, quien va a terminar pagando es el pueblo. Somos nosotros. De un presidente que nos prometió que él iba a resolver esto, que él iba a bajar los precios, que él iba a resolver la economía, que la gasolina iba a estar a $1, ¿se acuerdan? Yo voy a resolver todos estos problemas. Y la gente le creyó. Se nos acabó el tiempo. Gracias por acompañarnos. Gracias por estar con nosotros. Será hasta la próxima. Muchas gracias. Chao.